Lai dicuboyonan ba urang pai marantau mangko kagadang disangkola kita suasana ngekironyo dape elok di urang disangkola kita suasana ngekironyo dape elok di urang. Urang mandulang ameh tabao tenahi mandulang lulu atasuh iyo bahasan say jauh terasa jalan ke pulang dek badan mabuk jo parasayan basaba nanti nanakan tuang dagang kok lai takkan nakam tuang dagang kok lai takkan nakam tuang. Lai